Sidroe nyang keukai baka. Beuna amai keubajikan, nyang kheueh taulan beukai taba, meutan amai keubajikan, azeueb Tuhan nyang tarasa. Lagèe mie teugeutôk kheun bak deungoe lagu. Lom. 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 Bak lagu bukan lom. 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 Dak le harta meuh ngon intan, meusaboh tan seutôt gata. Dak le pangkat ngon jabatan, banmandum nyan hana taba. Ija putéh nyang bak badan, nyan pakaian balot gata, meutan amai keubajikan, azeueb Tuhan nyang tarasa. Meunyoe hana amai geutanyoe udeb lam donya watèe maté tawoe bak Allah, seulalu geutanyoe dalam azeueb, uroe malam akan geutimpa-timpa oleh Allah Subhanahu wa Taala. Keumbali lom bak pokok dasar, resep udeb bahagia lam rumoh tangga, beuna ibadat. Ayah-ayah ibadat, mak-mak ibadat, aneuk-aneuk ibadat, cuco-cuco ibadat, aman lam rumoh tangga. Nyang keujeuet ladôm rumoh takalon mandum ibadat, seunang leupie di até watèe takalon. Jak ladôm yah ngon ma sagai ibadat, aneuk hana. Na model nyan tu. Meunyoe mak ngon yah yakin that ibadat, aneuk watèe suboh han geupugoe, pakon sayang. Meunyoe droe geuh yakin that, aneuk that. Meugeuhiro geuh that, aneuk lahé lagèe aneuk udeb, tueng ipoh, meuturi tan lé lé mak jih. Meunan tamsilan ureueng peulahé aneuk dalam agama. Nyang keujeuet bak masalah meuaneuk ka hayeue awak laén ngon tanyoe manusia. Bak masalah meuaneuk ka hayeue awak laén ngon tanyoe ureueng. Itanyoe ureueng na aneuk meupadub boh han teuntèe jeuet keu ureueng mandum. Tapi ci kalon kamèng, sithon ploh neuk dua neuk, na jeuet keu asèe meuboh. Hana ban dua boh jeuet keu kamèng. Bui, buleuen 12 neuk, itôh neuk, na jeuet keu biring meuboh. Hana mandum jeuet keu bui, angkong-angkong lagèe mak ayah jih. Ladôm bui lé itôh neuk, imè neuk lam pageue ôn di gob neuk, nyang pageue phok beusôh. Ipeurunoe. Peugohlom peudeuh keudroe jaga ilèe, jibimbing óh göt. Ha, nyan sungkét tu. Ha, sungkét kamoe dalam. Nyan bak pi nyan. Nyan cukôp mangat goh jih. Trok keunan ipeurunoe lé mak bui tu. Hingga watèe rayeuk jih jeuet keu bui. Tapi jih geutanyoe meuaneuk uroe nyoe. Hék tameuaneuk. Limong boh aneuk, dua boh jeuet keu ureueng, lhèe boh teuk. Ladôm jeuet keu bui. Ladôm jeuet keu asèe. Ladôm jeuet keu kamèng. Nyoe meu'ah cakap ka peugah na keujadian le. Pakon? Ureueng chik lawét nyoe ka le that-that hana hiro aneuk bak agama. Aneuk meunyoe hana tahiro, teungku hana peuharap bahagia. Dan bèk peusalah aneuk uroe kiamat. Sabab Nabi ka geupeugah, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah." Tiep-tiep aneuk miet nyang lahé, pasti lahé lam keuadaan suci. Fa abawahu yuhawwidani wa yunassirani wa yumajjisani. Tiep-tiep aneuk nyang lahé, lahé lam keuadaan suci. Hanya dua droe ureueng chik nyang peujeuet jih keu Yahudi. Dua droe ureueng chik nyang peujeuet aneuk keu Nasrani. Dua droe ureueng chik nyang peujeuet aneuk keu Majusi. Soe salah? Salah ureueng chik. Nyang keujeuet uroe kiamat na geupeugah lam riwayat, na sidroe ayah, na sidroe mak geupeugah ka seulamat. Geuteurimong buku catatan amalan rot lahneueng. Uroe kiamat meunyoe tateumé buku catatan amalan rot lahneueng, tameudoa lagèe nyan geutanyoe singoh, nyan tanda geutanyoe tamong syuruga. Na sidroe ayah ngon sidroe mak ka geuteurimong catatan amalan rot lahneueng. Alhamdulillah, seulamat tamong syuruga. Tiba-tiba geumumat jaroe dua-dua geujak geutamong keudeh arah syuruga. Tiba-tiba ka geuhôi lé malaikat, "Oi, dong ilèe!" Hoi, hoi, dong ilèe. Eh, na ureueng preh bak pintoe nuraka. Geutanyoe teukeujot, teungoh takeumeung jak tamong lam syeuruga, ka ipeugah na ureueng preh di nuraka. Nyoe ka geulah. Tiba-tiba tabalek keu geumè lé malaikat, geubahu keu geutanyoe nyan. Geutanyong bak aneuk, "Nyoe, nyoe yah kah?" "Nyoe," kheun aneuk. "Nyoe, nyoe mak gata?" "Beutôi," kheun aneuk. "Nyoe, nyoe aneuk awak nyoe dua?" "Beutôi," malaikat. "Pakon aneuk hana seumayang? Pakon hana neubimbéng bak agama? Tuboh pakon hana peugoe? Pakon hana jok beuet bak peundidikan agama? Pakon aneuk hana muphom masalah meusuci?" Peue tajaweueb? "Sibuk," malaikat. "Ngon peue sibuk?" "Sibuk ngon khanuri gob," malaikat. Nyan kan ka hai deungoe nyan alasan. Hana teumé lôn uroe aneuk, hai malaikat, gasien lam donya. Nabi Muhammad leubeh gasien, kon aneuk mantong geuuroe, umat bak saboh donya ibadat. Han geuteumé ibadat malaikat le that harta. Nabi Sulaiman bak saboh donya harta geuteumé ibadat. Han geuteumé ibadat, hai malaikat, sakét kuieng masa lam donya. Nabi Ayub tinggai lidah ngon jantong geuteumé ibadat. Nyan ho teupeugah alasan lom. Hana muphom masalah seumayang, hai malaikat. Dayah ban saboh nyang teupeue, majelis taklim ban saboh nyang teupeue. Peue alasan teupeugah lom? Hana alasan lé. Nyang keujeuet lam riwayat geupeugah, geucok ngon aneuk, geucok ngon ureueng chik nyang ka jatah tamong syeuruga, lôb keudeh lam nuraka mandum. Hana istilah tuka, atah na beureda geupeugah tuka, geucok aneuk tamong lam syeuruga, geucok yah ngon mak lam nuraka. Hana, Teungku, ban lhèe boh. Maka ingat, meunyoe hana beutôi-beutôi tajaga aneuk dalam keuhidupan dalam keuluwarga, maka geutanyoe bèk harab bahagia. Oh, teukeudi bahagia di dunia kareuna tanyoe na ibadat, preh teungoh uroe kiamat, geutanyoe akan geupeutron dalam azab Allah. Na'udzubillah. Keumbali bak pokok dasar, keubahagiaan dalam rumoh tangga beuna ibadat. Ka deungoe tanyoe? Halo. Na nyang peugah lam kawan, nyan hana lé nyan, hana lé lagu lé nyan. Teunang mak, watèe ka habéh teuh hana punyueng. Ka. Nyang keulhèe resep bahagia dalam rumoh tangga. Geutanyoe beuna gaséh sayang. Beurayeuk gaséh sayang. Birrahmah wal mawaddah. Nyang keujeuet tameudoa sama-sama lé geutanyoe asoe gampông keupada aneuk ureueng po rumoh. Beugeubri keubahagiaan lé Allah, sakinah, mawaddah, warahmah, beuseunang udép donya dan akhirat. Beuna gaséh sayang barô bahagia lam rumoh tangga. Lakoe gaséh sayang keu peurumoh, peurumoh gaséh sayang keu lakoe. Lakoe gaséh sayang keu aneuk, aneuk gaséh sayang keu ureueng chik. Apabila sempurna gaséh sayang lam rumoh tangga, maka insya Allah akan bahagia. Akan bahagia. Tapi kadang-kadang tanyoe ban deuh-deuh meukeuluwarga, gaséh sayang, tapi na padub thon ka gadôh bacut-bacut, na aneuk meulhèe boh ka gadôh laju-laju. Gadôh gaséh sayang. Nyang keujeuet na tadeungoe lam keuluwarga ladôm ban deuh peugöt acara cukôp kaya, ka uroe surat peuceraian bak KUA. Ladôm tadeungoe cukôp hebat bak peugöt peukawinan, tapi tiba-tiba ka lé geuteumaleuek bak saboh nyan. Teumaleuek kon lhèe meunyoe daerah kamoe, siribèe geutanyoe. Dub nan beungèh. Watèe takalon bak geulamar phon sang nyoe udép uroe kiamat sampoe lé. Tapi tiba-tiba ka geupeugöt peuceraian. Pakon? Rupanya hana gaséh sayang. Apalagi ureueng agam. Meunyoe ladôm ureueng agam cit hana gaséh sayang sagai. Padahai geupeugah lé Nabi, ureueng agam beurayeuk gaséh sayang. Kiban gaséh sayang ureueng agam keu ureueng inong, sigoe-goe bantu magun. Kiban gaséh sayang keu ureueng inong, sigoe-goe bantu seumeurah. Nabi na geupeubuet lagèe nyan, Nabi peue mantong nyang geupeugah pasti na geupeubuet. Nyang keujeuet Nabi sampoe ikheun lam lagu-lagu lawét nyoe, keunan lagu Aisyah. Nyang pakon ikheun lagu nyan, kareuna contoh tauladan bak Nabi. Nabi watèe geuwoe hék geuéh lam lumueng peurumoh, nyan Nabi nyan. Geutanyoe bak umat Nabi uroe nyoe ka malèe, malèe that. Peue malèe, Nabi mantong geupeubuet. Nabi seorang nabi geupeubuet. Itu adalah kasih sayang, bentuk kasih sayang. Kadang-kadang geutanyoe seulama ka meukeuluwarga, tiga tantoe taéh lam lumueng. Tiga-tiga jih. Geutanyoe kadang-kadang bèk lé takheun éh, watèe meu'ah jaroe nyan pih tapreh-preh uroe raya. Tanyoe ibu. Nyan pih bak beungoh uroe raya hana tateubiet umat jaroe, preh jamé lé trok. Watèe preh jamé, trok jamé barô jak mumat jaroe ngon lakoe. Nyan watèe ngon jamé laén göt deh. Ah, desya. Meu'ah lôn. Meu'ah desya lôn. Trok bak lakoe bucok hai. Pak cik hidup romantis nyoe lagèe. Nyoe jak han bahagia-bahagia. Hana sesuai dengan tuntutan Nabi Muhammad. Beuna kasih sayang. Boh ka ilèe, ho ka neuh mak. Seumeurah sapo wajéb lé? Seumeurah bajèe lakoe sapo keuwajéban? Lakoe. Wajéban lah. Lakoe. Lakoe. Tagun bu sapo keuwajéban? Lakoe. Lakoe. Na nyang kheun lam kawan, ai teungku ganggu ka lam hati. Seumeurah wajéb keudroe lé lakoe, magun bu wajéb keudroe lé lakoe. Teukeudi ureueng inong han geuteubiet tron ié umon jak tueng ié seumayang, wajéb peuék ié seumayang lé lakoe. Tapi dubna ka ureueng inong geubantu geutanyoe uroe nyoe, rhah bajèe wajéb tanyoe, geupeubuet lé ureueng inong. Tanyoe ibu. Magun keuwajéban geutanyoe agam, ka geumagun lé ureueng inong. Dubna ka geubantu. Kasih sayanglah kepada mereka-mereka. Tanyoe bèk bacut-bacut paké ka lé sangkot bintéh. Undang-undang ka lé ka lagèe-lagèe peunang keujadian smackdown lam TV. Ka lé geutakah bak bintéh. Nyang hana tapike ladôm ureueng agam, siôn ôk meuteumé lam gulèe ka jeuet keu masalah. Tanyoe ibu. Di ureueng inong dari phôn hék geutagun bu, geukrot u, geutagun gulèe, geupéh capi, po lam mata, tiba-tiba óh ka leungka kuah, kam teumé ôk dikrak teunak mama. Na keujadian lagèe nyan? Nyoe nyang hireuen teuh. Padahai ureueng inong sampoe ka lheueh geubôk. Boh keuh daleh ôk siôn rôh lam kuah. Tapi na haju keudeh. Oh, han ék tapajoh, duek mantong bèk tabeungèh-beungèh. Nyoe nyang aneh, ôk siôn lam kuah jeuet keu masalah. Watèe éh boh golanggoi lam babah na peue. Nyang hireuen. Tanyoe ibu. Hana peue ada mutôk-mutôk muka watèe éh hana peue. Tapi siôn jeuet keu masalah. Hana gaséh sayang. Meunyoe hana gaséh sayang, lakoe keu peurumoh, peurumoh keu lakoe hana gaséh sayang, nyan hana peue harab rumoh tangga akan bahagia. Nyan nyang keulhèe. Nyang teurakhir mak, nyang teurakhir teungku. Resep bahagia lam rumoh tangga adalah geutanyoe beurayeuk saba. Peue rayeuk saba teungku? Watèe geutanyoe gohlom meukawen, óh watèe tabayang-bayang indah, dumpeue bèrèh. Apalagi ka lheueh taakad nikah, ka lheueh tateurimong, ka lheueh duek linto dara barô, cukôp hebat. Dumpeue indah. Lakoe keu peurumoh dumpeue indah, peurumoh keu lakoe dumpeue indah. Lé lakoe kalon bak peurumoh, ôk-ôk indah, muka-muka indah, idông lagak, ban lheueh meukawen. Babah lagak, igoe mantong rapi, kheung mantong lagak, dumpeue lagak, itôh beutôh, beutôh beutôh mangat bai. Nyan meunyoe ban lheueh meukawen tu. Tapi meunan na aneuk saboh ka mulai krot boh mie. Na aneuk dua boh ka mulai krot jaroe, peunan kulét jaroe. Na aneuk lhèe boh ka mulai peutéh ôk siôn-ôn. Na aneuk peuet boh ka mulai teunoh gigoe sineuk na. Apalagi Iblih teungku, buet Iblih sigohlom meusapat ijih jiuseuha beumeurumpok seucara hareuem. Watèe ka meusapat, buet Iblih peubita. Nyan jih hana buet laén. Nyang keujeuet Iblih syaitan geubagi nam. Hana deungoe, ya? Syaitan geubagi nam. Nyang peurtama nan syaitan Syabrun. Peue buet syaitan Syabrun? Goda ureueng bèk saba watèe musibah. Meuninggai mak, meuninggai aneuk, meuninggai ulôn chik, tutong rumoh, hana hasé tameugoe blang, angoh lampôh sawét, icue méuh, icue péng. Watèe geutanyoe dilanda oleh musibah, cit ka trok jén Syabrun jak lôb lam até tanyoe. Nyang ka teunak Allah, Allah keudeh. Nyang keujeuet daerah kamoe na keujadian. Óh watèe geu-eu uroe cukôp diet trang, geucok padé geuadai. Inoe na adai-adai padé. Na, lheueh geuadai padé geujak duek-duek lam rumoh, geuthèe-thèe ka itôh ujeuen reudôk, geuteubiet u luwa, nyoe pih Allah hana ada. Na keujadian. Geuteunak Peue Tuhan, Tuhan hana ada. Nyang meunan nyan itu kira-kira. Na keujadian itu? Na. Teubiet u luwa, oh ma ka ujeuen han teumé trok padé, han teumé puet padé. Peue Tuhan, Tuhan hana ada. Nyang model nyan teubiet kata-kata. Rupanya han ék haba watée keunong musibah, nyoe adalah godaan syaitan syabrun namanya. Nyang pertama. Nyang keudua na syaitan dasim. Peue nan? Dasim. Peue buet dasim nyan? Nyoe keuh peulaku ureuëng lam rumoh tangga. Laku ureuëng lam rumoh tangga. Yoh gohlom meusapat nyan dak jeuet beumeurumpok. Akad nikah gohlom, sapeue gohlom, sapeue gohlom na. Kiban cara lé dasim nyan beumeurumpok. Meunan ka tameurumpok deungon cara haleue, kiban cara dipeupisah. Nyang keuh macam-macam dia godaan lam rumoh tangga. Tiba-tiba ka lé lakoe beungéh keu peurumoh, nyan watée beungéh ma apui-apui laju di ureuëng inong pih lagée radio reuloh. Beuteunak mama. Padahai lam até mantong ingin ngon cut bang nyan, tapi oleh karena na bacut salah, teunak nèk-nèk geuh nyan. Abéh ureuëng-ureuëng lam kubu geusungkén. Lheueh nyan woe lé lom. Nyan ladôm lheueh teunak teulibèk, woe lé lom. Peugah lé hana sengaja. Nyan meunyoe nyan urusan lam keuluwarga teungku, nyan trép taduek lam nuraka nyan model nyan. Teunak lé woe lé lom, taleuek lé woe lé lom, peugah lé hana lôn thèe ka silap, macam dum. Nyang pokok peureulèe peugah peue? Ini adalah pengaruh syaitan dasim. Nyoe keuh jeuet ayo beurayeuk saba. Na teuingat teungku watèe sahabat Saidina Umar. Rupanya sahabat Saidina Umar teungoh paké ngon peurumoh. Ka karu babah lawan babah, adu mulut istilah jinoe. Ka meuteunak-teunak inan. Tiba-tiba han ék lé geutheun lé sahabat Saidina Umar geuteubiet u luwa. Watèe geuteubiet u luwa, ka mulai beukah pingan di dalam. Krang-kring, krang-kring, tipi-tipi geuphok. Lheueh nyan bloe lé laén lom. Maka kon buet watèe nyan. Han ék geupike lé, geujak keudeh bak Saidina Umar. Reuncana geujak meungadu kiban peurumoh lagèe nyan, hana taat keu lakoe. Lakoe-lakoe teunak ngon pingan di lom. Tiba-tiba watèe trok bak rumoh Saidina Umar, óh geu-eu Saidina Umar teungoh geudong-dong di luwa. Geudong di luwa rumoh. Geupeutoe laju ngon Saidina Umar geukeuneuk meungadu hai keuluwarga geuhnyan yeh teungoh karu idéh rumoh ngon ureueng inong. Tiba-tiba deuh geudeungoe lam rumoh Saidina Umar. Rupanya inan pih teungoh udép radio. Rumoh Saidina Umar teungoh com-com di dalam ka hana peue lé bala. Teuingat lé ureueng nyan, "Ilôn keuneuk jak meungadu peurumoh lôn, trok keunoe nyan cit macam. Bèk ilèe tapeugah lôn Saidina Umar khalifah Islam meunan lôn peurumoh." Nyang keujeuet saboh solusi dalam agama, apabila ka udép radio di dalam rumoh, beudôh tanyoe teubiet u luwa, bèk turot deungoe. Meunyoe taturot deungoe, aju teubiet radio lhèe. Bèk turot deungoe. Meunan udép radio, teubiet u luwa. Udép honda, ya duek bak ureueng kupi lagak. Teuk woe inan ka leupie hana lé. Habéh beutôi. Tenang mantong, hana peue yo, cit nyoe lagèe nyan. Rupanya inilah anjuran dalam agama. Peue nyan? Yaitu saba. Saba beuraya that. Oleh nyang keulhèe peue nan syaitan lom, yaitu zalambur. Peue nan syaitan? Zalambur. Peue tugaih zalambur? Goda ureueng bak pasai. Goda ureueng bak keudè-keudè, bak meukat-meukat. Peungeut konsumen peugah ata lagak, ata original, rupanya ata palsu. Watèe timang-timang woh céng peugah 1 on, rupanya hana trok. Peugah 1 kilo, rupanya 0,5 on. Nyan peungeut-peungeut watèe teujadi jual beuli bak pasar, nyan buet syaitan zalambur. Watèe taboh keu céng ka paih ék 1 on capli, cok lah dua aneuk teuk, kupah-pah that, meuieu tan lé ureueng dau. Weuek lé dua aneuk teuk. Nyan tanda ka na dalam. Zalambur nyan. Watèe tacéng saga, watèe taboh lam plôk saga, keureutah saga, taeu inan. 9 on, 10 on leubeh. Ka weuek lé, beupah 10 on. Ka paih 10 on 1 kilo. Nyan, weuek bacut teuk. Mun jeuet lé awak dah. Nyan tanda ka na zalambur di dalam. Nyang keujeuet geupeugah dalam Al-Quran, "Wailul lil mutaffifin," celaka bagi ureueng nyang peukureueng-kureueng timbangan. "Idzaktalu 'alan nasi yastawfun," watèe jih bloe bak ureueng peuleubeh kilo. "Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun," watèe céng ureueng laén dipeukureueng. Jipeukureueng. Watèe bloe keu ureueng nyan beuleubèe. Tapi watèe peubloe keu gob peukureueng, nyan cilaka. Ka roh dalam bur di dalam. Nyang keupeuet na nan syaitan walhan. Peue buet walhan? Peuwih weueh ureueng lam ibadah. Watèe teutueng seumayang that, geutarah muka that, gohlom bah lé muka lom. Geutarah muka that, hana meuteun niet meunoe, ulang lé lom. Atau ka trok lam seumayang, Allah, lagèe ipo kapai. Han tamong-tamong niet, ka itaku lé jén walhan. Begitu. Memang meunyoe tabahas masalah niet panyang. Peuneuntun muqaranah hurufi, muqaranah hakiki, istighraq hurufi, istighraq hakiki. Nyang ka panyang. Itu nyang baik. Tapeutamong mantong kasak tahalang takhir lam dua, inan ka trok wih. Lagèe nyoe, lagèe kon thang pang thang. Ulang lé takbir lom. Nyang tanda ka trok. Nyang keulimong nan jén khandaq. Peue nan jén? Khandaq. Peue buet di khandaq? Goda ureueng bak seumayang. Goda ureueng bak seumayang. Watèe ka trok azan asa, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka geuazan asa bak meuseujid, ikheun lé jén, siat teuk hai, panyang watèe meudoe. Na teuingat sigoe-goe mak lagèe. Alah, hati bah dia datang lé. Bah dia jamaah di bak meuseujid. Sayang. Nyoe tanyoe tajak ulang teungoh teumeukoh, nyoe kamoe ini mantong koh ngon jaroe. Habéh jipulo nyoe lé beutôi. Ka trok poh 5 teuingat lom. Alah, beutôi lé, ka trok poh koh lé, padub bak tu. Peumangat han su ulèe. Ka keuh teungoh duduek ka trok poh 6. Nyoe lom manok, manok julèe. Manok julèe. Panyang watèe meudoe. Teungoh tamanok-manok ka lheueh, lom lheueh buet jeuet lé. Kon di ukèe-ukèe gohlom cungke, cungke julèe. Hana peue lé. Hak abéh watèe seumayang, idong ju. Geutanyong lé malaikat geupeugah lam riwayat. Jén, watèe lheueh digoda ureueng sampoe teubiet watèe han teumé seumayang, meunan abéh watèe ikhém sigoe plueng. Pakon plueng? Itakot keunong adeueb ureueng hana seumayang. Walaupun jigoda, tapi watèe lheueh jigoda jih plueng, takot keunong laknat. Enteuk itak lé geulanteue keunong jih jih na. Plueng jih. Oh, teukeudi miseue watèe diazan beudôh tanyoe ka tajak seumayang. Ka lheueh geutanyoe ka taseumayang, ka tatueng ie seumayang. Igoda inan, alah kupah-pah that tueng seumayang. Cit lé tueng sunat meunan. Beulunyoe na peurah sunat. Oh, miseue ka tapeusempurna bak tueng seumayang. Trok bak seumayang, igoda lom. Alah seumayang ju, maka kucung-kucung that. Jadi gob na kucung, kucung that. Ya, kheun Fatihah mantong ayah na peue kheun lé. Nyang meunan teuingat lam até. Oh, berhasil tanyoe tapeukucok droe lam seumayang. Lheueh seumayang, igok-gok lom jiwa geutanyoe. Tiba-tiba tawoe seumayang. Ci peudeuh droe bak jih bahwa na jak jamaah. Ireuloh rot na teuma, nyang pokok na cara ipeukaru tanyoe bak iba-, tapeubuet khandaq. Nyang keujeuet geupeugah lé Nabi, sunat bagi geutanyoe sigohlom seumayang geuyue kheun doa. Kiban doa, "Allahumma inni a'udzubika min waswasatil khandaq." Ya Allah, lôn meulindong deungon Droeneuh dari wih-weueh jén khandaq. Laknatillah. Dan nyang keunam, nyang keunam na nan syaitan, yaitu A'war. Peue buet A'war? Igoda peumuda, igoda peumudi supaya meusapat keuneulheueh peubuet zina. Nyang keujeuet dalam Al-Quran na geutham zina. Lam Al-Quran na geutham zina. Hana. Ci peuleumah ayat bak lôn malam nyoe, pat ayat nyang geutham zina. Na ayat? Hana. Nyang na peue, "Wala taqrabuz zina." Bèk toe-toe meuzina. Kon bèk meuzina. Hana geutham bèk meuzina. Nyang geutham peue? Bèk toe-toe. Bèk takheun meuzina, meutoe bèk. Nyang keujeuet, meusapat ureueng agam nyang kon mahram deungon ureueng inong nyang kon mahram, nyan toe deungon zina nyang geularang dalam agama. Hana jeuet toe-toe. Sabab meunyoe ka toe, ka trok A'war teuh. Dalam riwayat geupeugah buet A'war, digoda ureueng agam untuk malik ngon sidroe ureueng inong. Lheueh igoda ka jeuet malik, óh lheueh nyan igoda lom beutem meurumpok. Nyoe jak tajak duek-duek bak keudè pulang. Ka lheueh duek-duek meudua goe, igoda lom jih. Ci pakat jak-jak. Ka lheueh jak. Óh lheueh nyan ka jak-jak, ipakat laén lom. Ci pakat piôh bak teumpat sumua bacut nyang meurasa dua teuh. Nyang macam igoda di Akwa nyan. Apabila ka trok bak teumpat sunyi ureuëng kalon that, tiba-tiba beudôh Akwa iproh bak keumaluan ureuëng agam. Watée iproh bak keumaluan ureuëng agam, ibeudôh syahwat luar biasa. Ibeudôh Akwa sigoe teuk iproh bak kudok ureuëng inong. Ureuëng inong apabila ka iproh lé jén Akwa bak kudok, maka inan leumoh laju. Ureuëng agam ka treb syahwat, ureuëng inong ka leumoh. Terjadilah apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan keujah hana pitoda. Nyang ka keunong proh nyan hana peue, bèk, hana peue peucaya that. Jinoe nyang ka jeuet keu adat teungku peue? Hana deungoe lé, ya? Nyang ka jeuet keu adat jinoe peue? Lheueh meutunangan jak-jak, ya? Sigohlom tunangan ka mumat-mumat, foto-foto, adat luwa lah. Nyang ka jeuet keu adat, padahai nyan geularang dalam agama. Meukawen gohlom, ijab kabul gohlom, tapi foto lagèe ka lheueh meukawen. Mumat-mumat jaroe, puto-puto droe meunan. Padahai nyan han geubi. Tapi ka keujadian uroe nyoe. Lheueh tunangan, cok tunangan mè-mè ho ngon mè, apalagi uroe raya. Jeuet tapeuleueh teungku, han, pakon na jén Akwa. Geujak na peue peuleueh that. Alah teungku ka lheueh tunangan. Adak ka lheueh tunangan na peue peuleueh. Jén deh. Hana peue teungku tunangan jih kon teungku. Adak teungku dah hana peue harap. Oi, teungku. Ho geujak na alat sajan geuh. Na alat sajan. Jadi nyoe bak buet nyan, hana peue teungku-teungku droe. Hei. Ho jameun geujok contoh lé Allah, Syekh Barsisa. Bèk lé tapeugah gobnyan aneuk murid ka jeuet po lawan, duek nang keuramat. Rupanya roh cit lam buet nyan. Apalagi tanyoe. Bukan apa peugah-peugah teungku inan ipo piah ngon peue tu. Kenapa tunangan aneuk teungku? Makin teungku makin thèe geuba alat tu. Peue ngon alat tu ba? Bikin saja. Nyang peureulèe peugah peue? Apabila kita berdua, pasti ada pihak yang ketiga. Nyang hakikat jih kembali kepada dasar. Geutanyoe lam rumoh tangga, beuleu saba. Ureueng agam kadang geuteunak-teunak lé peurumoh, saba mantong. Teungoh geujok pahala lé Allah. Ureueng inong kadang-kadang han sép nafakah, peue nafakah lahé, peue nafakah batén, han sép-sép, han sép-sép. Saba mantong. Insya Allah akan geubalah lé Allah dalam syuruga. Maka inti peue nyang ulôn tuan sampaikan malam nyoe, resep bahagia lam rumoh tangga, paléng kureueng na peuet macam. Nyang peurtama, beuna ileumèe agama. Nyang keudua, beusép ibadat. Nyang keulhèe, beuna kasih sayang. Dan nyang keupeuet, beusaba di ateueh segala keujadian. Apabila na peuet boh resep nyoe, insya Allah akan mendapat hasanah fid dunia dan kebahagiaan di nanggroe akhé. Mudah-mudahan tameudoa lé geutanyoe banmandum. Nyang peurtama, seluruh masyarakat, ureueng-ureueng geutanyoe nyang ka trok keunoe, beubahagia lam rumoh tangga, beubahagia geujok lam donya, beubahagia geujok di akhirat. Dan sama-sama tameudoa bak Allah, ureueng po rumoh beuseuhat badan, beupanyang umu, beumudah raseuki, beule roh umu dalam ibadah. Dan tameudoa beusama-sama sigoe teuk. Beumudah-mudahan ureueng nyang teungoh geulangsungkan acara peureusmian nyang akan datang beubahgia geubri lé Allah, sakinah mawaddah warahmah, lahé aneuk-aneuk nyang saleh-salehah dari keuturonan mereka-mereka. Amin ya rabbal alamin. Barangkali mak meutuah ayah nyang berbahagia, noe mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Kiranya ada kesalahan, teupeh perasaan, kejanggalan di sana sininya, ulôn tuan lakée meu'ah beurayeuk that. Barangkali lam lungkét-lungkét celah tem nyang ulôn sampaikan, lam lungkét-lungkét kasidah nyang ulôn tuan dendangkan, kiranya menjadi bahan renungan, bahan tafakur dan tadabbur dalam rangka udép ateueh bumoe Allah Subhanahu wa Taala. Sebelum tagrak gaki, mari tagrak jaroe tameudoa.